Chers êtres, dans notre malheur historique, réalisons-nous la chance qu'ont eue nos ancêtres d'arriver sur des terres Kalinagos. Chers êtres, dans la souffrance de nos aïeux, rappelons-nous que nos marrons en fuite étaient accueillis, nourris et soignés par les Kalinagos. Chers êtres, tant de siècles de torture et de génocide par les Européens pour nous effacer nos us et langues maternelles africaines, qu'aux enfants de nos amis Kalinagos séquestrés dans les internats catholiques des génocidaires de leurs parents pour y effacer aussi leur langue et coutumes. Chers êtres, malgré la révolte de nos héros, mais trop longtemps séquestrés, bafouillent encore un créole dit mixage approximatif des langues de leurs maîtres esclavagistes successifs. Que du côté des enfants Kalinagos, ils, elles, continuent à se suicider. Chers êtres, de notre exil et traumatisme voulu, sans aucune sanction des monstres génocidaires européens, grâce à leur loi d'hier, dite du Code noir, et aujourd'hui appelée loi européenne, l'assassin écrit la loi, jamais ne sera condamné. Malins sont les monstres que perpétue leur descendance. Chers êtres, dans leur massacre physique et psychologique, ne soyez pas les bipolaires, victimes et coupables, exilés sur les terres Kalinagos, par peur d'un retour en Afrique, vous faire receleurs en réclamant et vous appropriant déjà leur terre en dédommagement facile, et tels des apatrides culturels, devenez révisionnistes d'usage et coutumes en réalité Kalinagos. Chers êtres, ne reproduisez pas en mimétisme traumatique, faisant de l'ancienne victime formée et cautionnée par ses anciens maîtres, le nouveau voleur et maître de ces terres, en totale ingérence et oligarchie politique, niant l'existence et droit de souveraineté exclusive des Kalinagos sur leurs terres ancestrales. Il aurait été tellement simple d'amorcer spontanément des pourparlers et ententes d'un vivre ensemble, de nous bienvenus chez eux et non le contraire.